Dobar dan svima, ja sam Miloš Momirović i ja ću ispred kompanije Solfins da danas pričam malo o iMachiningu, da prođemo kroz detalje SolidCam-ovih događaja do sada. Ono što ste imali prilike da vidite jeste noviteti u SolidCam softveru, takođe bili su noviteti u novoj verziji. Ovo prvo je bilo, da kažemo, interni seminar, odnosno samo za korisnike koji su na godišnjem održavanju. Onda smo pričali o novostima u novim verzijama SolidCam-a, a danas ćemo pričati o iMachiningu. Pre nego što počnemo celu tu priču, da prvo kažemo par reči o samom SolidCam-u. Dakle, tipični mašinski park neke mašinske radionice izgleda ovako. Imamo dakle CAM sistem A, CAM sistem B, odnosno CAM sistem C, što kod SolidCam-a nije slučaj. Dakle, u ovom slučaju imamo različite softvere za različite tipove mašina, trošenje više vremena, visoke cene treninga, visoka ulaganja, nemamo rešenja za sve mašine i nema neometane razmene podataka, dok SolidCam efekat, odnosno SolidCam kao jedinstveni unikatni softver sa revolucionarnom tehnologijom iMachininga, imamo rešenja dakle za sve mašine, imamo native data exchange, odnosno u jednom okruženju radimo sa SolidWorksom, tako da imamo i CAD i CAM povezan u jednu celinu, jednostavan trening, upravo zbog tog interfejsa. Zaposleni mogu da obuče novo zaposlene, znači taj proces prenošenja znanja nije nikakav problem, jednostavno i lako se sve to rešava. Jedna podrška za sve, upravo tome o čemu pričamo, i na kraju, kao što i svi znamo, da to bude neko opravdano ulaganje u to CAM rešenje. Kako možemo ubediti da je SolidCam pravo rešenje za nas, odnosno taj unique selling proposition, na taj način što imamo 3 kruga i u jednom nam je integrisano rešenje u već nama dovoljno poznatom SolidWorks CAD softveru, koji je, da kažemo, lider što se tiče 3D modeliranja generalno i u svetu za te mašinske radionice, odnosno mašinske sklopovi i sve te neke detalje. Sledeća stvar jeste podrška za složene Miltran, Swiss type mašine. Naravno, dolazimo do toga da je to Miltran i Swiss type iz razloga jer smo troosne, četvorosne i petoosne glodalice već, i naravno ove strugove sa gonjenim alatima i osnovne 2D strugove već odavno podržali, imamo ogromnu bazu podataka sa svim tim informacijama, tako da zato je sada fokus na Miltran i Swiss type mašine. I ono o čemu ćemo danas najviše pričati jeste iMachining, odnosno revolucionarno rešenje u CNC tehnologiji. Dakle, zašto SolidCam? Upravo zato što vi u SolidCam imate apsolutno sve module pokrivene, dakle iMachining 2D, iMachining 3D, HSM, HSR, HSS za troosnu obradu i naravno posle korišćenja neke od tih modula za četvorosnu i petosnu module, Turbo HSM, petosno simultano, imamo novi SolidCam simulator, SolidProbe koji je jako korisna opcija, ShopFloor editor za editovanje i korekciju naših režima bez prisustva, odnosno bez potrebe da pokrećemo SolidWorks ili SolidCam, naravno pristup, odnosno podrška Miltran mašinama i Swiss type modul za programiranje Swiss type mašina. Dakle, sveobuhvatno rešenje za vašu mašinsku radionicu. Kako pobediti konkurenciju? Mi se trudimo da ne koristimo taj izraz, odnosno da ne pristupamo problemu na taj način, nego se vodimo time da šta to korisnici očekuju od nas i na koji način mi možemo njima da pomognemo. Tako da korisnici, generalno to jest krajnji kupci, očekuju da će pronaći partnera
čije će im proizvodi i iskustvo pomoći da postanu što produktivniji, što i jeste cilj. Naravno, kako da uspemo i da nadjačamo konkurentska CAM rešenja? Pa vrlo jednostavno, sve je u podršci. Dakle, najveća razlika i prednost u odnosu na naša konkurentska rešenja u Solfinsu ovde, znači imamo jako tehničko i CNC znanje i to je način na koji možemo da našim klijentima pomognemo da postanu sve bolji iz dana u dan. Postoji naravno mnogo CAM kompanija, ali zaista u Srbiji trenutno imamo najbolju podršku i očigledno najbolje rešenje za primene CNC mašina. SolidCAM inovacioni proces jeste ono što svi sami znamo, jeste da dakle, krećemo od SolidWorksa i onda je bilo razvoj na HSS-u i HSM-u, petosnom i iMachining, o čemu ćemo danas, da kažemo, najviše mi komentarisati i najviše pričati. I naredni webinar koji će biti malo više fokusa na Miltern i Swiss type mašine. Danas se baziramo na iMachining. Dakle, SolidCAM i iMachining. Šta je zapravo ta revolucionarna tehnologija? Jeste da iMachining izračunava efikasne, odnosno ima taj Intelligent Toolpath generator koji izračunava efikasne tangencijalne putanja alata koji osiguravaju stalno mehaničko opterećenje alata, to jest stalnu, odnosno konstantnu silu rezanja. To je prva ključna stvar, a druga stvar jeste da imamo Technology Wizard, odnosno da izračunavamo uslove rezanja za datu operaciju obrade. Ovdje imamo primjer neke uštede sa 2D SolidCAM iMachiningom prilikom obrade aluminijuma. U tom kontekstu ovdje se radi o korisniku Terilord, ovdje se radi o korisniku Terlidor, koji je proizvođač električnih komponenti, i ovdje imamo pripremak 1 koji je 200x120 i visine 45, materijal je aluminijum i njihova serija je bila 400 komada da trebaju da proizvedu. Dubina rezanja 38 mm i standardno vreme obrade koje njima trebalo je bilo 17 minuta. Uz iMachining vreme obrade je 6 minuta, tako da smo im za celokupanu njihovu seriju koja je trebala 400 komada uštedeli 73 sata i 20 minuta, odnosno negde oko 65%, što je, složit ćete se, zaista velika ušteda. Sledeći korisnik jeste NIV Harriot, u pitanju je materijal titanium, 75 komada, standardno vreme obrade za ovo je bilo 17 minuta, iMachining je obradio za 3,5 minuta, dakle ušteda do 80%, odnosno 16 sati i 52 minuta. Kasnije ćemo vidjeti neke success story, odnosno neke uštede na kompanijama u Srbiji. Ovo su, da kažemo, globalni, odnosno najbolji projekti koji su rešeni uz SolidCAM, iMachining u svetu, da tako kažem. I takođe, naravno, ušteda sa 2D plus 3D iMachiningom na obradi aluminijuma, u pitanju Heidkamp Metalworking iz Nemačke, gde imamo iMachining 2D i 3D sa pozicioniranjem, četvorosna, petosna obrada, grubo, gde radi, dakle, savršeno uz pomoć iMachininga i uštedili su od 65 do 75%. To su njihovi komentari. Šta je zapravo iMachining? Da čisto možemo da budete svesni. Ovdje imamo obradu 16 MNC, 5 materijala, ovo ključna stvar.
obrada obaranja ivica. Kada uporedimo tehnologije, odnosno kada uporedimo sa ostalim konkurentskim rešenjima, ono što je kod iMachininga ključna stvar jeste da pored TrueMilla i SurfCam-a jeste da je jedina patentirana tehnologija i za razliku od ostalih rešenja, tehnološki pristup iMachininga je konstantna sila rezanja. To je ono što nam je jako bitno, jer svuda ostalo imamo ili konstantan step over ili konstantan ugao zahvatanja, u zavisnosti od proizvođača do proizvođača. Kod iMachininga jedino imate promenljivi ugao rezanja, promenljivi posmak, odnosno korak, da bi mogli da zadržimo konstantnu silu. Imamo maksimalni Morphad Spirals, odnosno tu tehnologiju na osnovu koje radi, i imamo obradu tankozidnih površina koja u ostalim rešenjima nije moguća. Tako da kažemo, stvarno zaista revolucionarno rešenje u CAM tehnologiji. Zašto je iMachining unikatna, odnosno jedinstvena patentirana tehnologija? Upravo iz tog razloga jer imamo maksimalni ugao zahvata od 80 stepeni, a minimalni od 10 stepeni i dakle imamo kombinovanje od do, gde putanja alata je izračita tako da ugao rezanja između minimalnog i maksimalnog broja stepeni je određena od strane samog Wizarda, tako da znači, imamo variabilnost, odnosno promenljiv taj ugao rezanja tokom same obrade, a ujedno tako imamo i variabilni korak za održavanje konstantnog opterećenja na vretenu. Tako da na taj način održavamo konstantno opterećenje vretena automatskim podešavanjem koraka za promenljivu širinu reza, odnosno taj korak. SolidCam iMachining, ponovo napominjemo, znači konstantna sila rezanja, gde, na primjer, u ovom slučaju gde imamo 20 stepeni, gde nam je zahvat 20 stepeni, minimalni ugao rezanja, imamo feed od 3792, a ovde gde nam je 50 stepeni ugao, imamo feed od 1675. Dakle, u zavisnosti kako glodalo prilazi samom komadu, na taj način mi možemo da definišemo, odnosno Wizard za nas sam definiše taj proces smanjenja, odnosno povećanja feeda. Da bi razumeli uopšte osnovu iMachininga, šta je zapravo ugao rezanja i šta je step over, dakle ovde imamo konstantno ugao 90 stepeni zahvatanja kod step overa, a ovde imamo ugao zahvatanja od 45 stepeni kod step overa. Šta je ovde bitno? Dakle, što je manji step over, tu mora da bude veći posmak, odnosno veći korak da bi obrada bila kako treba, a ako posmak ostaje isti, odnosno nepromenjen, ujedno je manji step over, znači da je manja sila na samom alatu i na mašini. Najbolja stvar bi bila dakle, da je dinamičko prilagođavanje posmaka i obrtaja u zavisnosti od ugla rezanja unutar tog nekog određenog opsega o kome pričamo i rezultat bi bio da ista debljina strugotine ili konstantna sila rezanja u svakom od prolaza. Dakle, da bi razumeli generalno osnovu iMachininga, ovo su prvi osnovni parametri koje bi trebalo da znamo. Ako uđemo malo dublje u razmatranje cele ove tematike, jeste onda da dolazimo do kalkulacije ugla zahvata, gde imamo kosinus na minus 1, odnosno invertni kosinus, množimo sa 1 minus radijalnom dubinom rezanja, koja je u ovom primjeru 5 mm i sve to podeljeno sa 8, odnosno sa poluprečnikom alata koji u ovom slučaju nama bio 16. R2 nam je razlika između poluprečnika i te radijalne dubine rezanja, tako da dobijamo ugao od 67,97 stepeni. Ovo je za malo, da kažem, one naprednije koji žele da se interesuju u detalje. Šta je bitno ovde? U ovom slučaju imamo plastičnu deformaciju gde možemo da vidimo na koji način dolazimo do plastične deformacije i smicanja. I u ovom trenutku vidjet ćete kako ovde deo materijala
se podvuče i ode ispod. Ovo je prikaz jednog strugarskog noža, jer nismo mogli drugačije da snimimo taj deo. Kod glodanja jednostavna primjena je dakle da šta se dešava prilikom obrade, odnosno sile rezanja koje se definišu u tom slučaju, znači uvek postoji mogućnost da imamo ovako kod plastične deformacije da jedan deo smicanjem se podvuče ispod samog noža. To je ono što pokušavamo da izbegnemo upravo iMachiningom. A u ovom slučaju imamo helical end mill animaciju i ono što je jako bitno jeste da iMachining uvek kreće od, da kažemo, da zahvata materijal, znači ne radimo konvencionalno glodanje, evo sad u drugom prolazu, znači zahvatamo materijal i onda idemo do maltene na nulu se vraćamo, vidjet ćemo sad u ovom trećem prolazu, gde imamo ovu novu revoluciju, znači idemo i bukvalno zatvaramo u nuli. To je ono što je kod iMachininga jako bitno, jeste da znači, zahvatamo, prvo ulazimo u materijal, pa onda izjednačavamo sa nulom, odnosno u toj tangencijalnoj tački. Tako da detalji, da kažemo, rezanja pomoću helical end milla jeste brzina rezanja i debljina strugotine. Ovde imamo pressure vector stability and fluid integrity i konvencionalno, da kažemo, rezanje u odnosu na climb cutting dynamics. Ono što je jako bitno kod helical end milla, odnosno kod iMachininga, jeste što mi, znači, u iMachiningu ne koristimo ovu crvenu putanju, dakle da idemo od minimalnog pa da tek onda zalazimo u materijal, nego ulazimo u materijal i trudimo se da izlazimo iz materijala. Zato nam je ovde pressure vektor 0, nemamo, zato što imamo konstantnu silu rezanja i onda nemamo toliko opterećenje na samoj našoj mašini. Sa iMachiningom, znači, uvek se koristi climb cutting u odnosu na konvencionalno glodanje. Debljina strugotine i opterećenje strugotine, da li je isto? Dakle, ako imamo zahvat od 90 stepeni, u ovom slučaju nama je chip thickness, odnosno debljina strugotine i opterećenje strugotine, ovo FZ nam je isto. Što nam je ovde u ovom slučaju gde imamo ugao zahvata od 40 stepeni, chip thickness, odnosno chip load nam je manji i uz pomoć iMachininga mi pokušavamo da definišemo, odnosno sredimo brzinu rezanja u odnosu na ostala konkurentska rešenja, da tako kažem, i onda umesto ovakvog oblika, gde ovde imate praktično 2,5 puta, jer vi sad ovde kad uzmete ovaj deo, da kažemo poprečni presek, i kad prenesete ovde original chip load, odnosno originalno to opterećenje, sa optimizacijom ovog FCT, izvinjavam se, chip loada, vidimo da je ovo skoro 2,5 puta veće opterećenje. A sa feed adjustmentom, odnosno uz pomoć iMachininga, mi ako zahvatamo, pošto zahvatamo veći ugao rezanja, onda ovde imamo originalni chip load koji je približno jednak i na taj način nemamo preterano opterećenje na samoj, odnosno ne imamo konstantnu silu rezanja i ne opterećujemo našu mašinu na taj način da imamo neke vibracije ili neke nepoželjne efekte. Kontrola posmaka takođe je jako bitna. Dakle, ovde imamo posmak centra alata, mora da bude korigovan pri obradi zaobljenja zato što je sama ta radijalna brzina veća od brzine u centru alata u slučajima kada nije uključena kompenzacija i ovde imamo taj FZ koji je veći, a efekt iMachininga izaziva, znači, varijaciju u debljini strugotine, pa stoga iMachining kontrola efekta trebamo uvek da povećamo na ovih 100%, znači da slider, klizač, prebacimo na 100%, i kada je klizač na 100%, znači da će debljina strugotine biti konstantna i da ćemo pri obradi zaobljenja posmak biti korigovan. Kada je klizač na 0,
odnosno kada je klizač na minimalnom procentu, to znači da će posmak pri obradi linearnih, odnosno G1 i kružnih, da li G1 ili G3 segmenta, znači kada imamo ono ili na levu ili na desnu stranu, biti isti. I kod teško obradivih materijala ovaj parametar znači, mora da bude podešen na 100% da bi dobili kvalitetnu obradu. Primjena iMachininga kod teško obradivih materijala, mi smo sad ovde opet malo ušli dublje u razradu, da prvo vidimo šta je to obradivost materijala. Dakle, obradivost materijala je karakteristika koja opisuje dakle, pogodnosti određenog materijala za obradu rezanjem i predstavlja nam pokazatelj da li je nakon obrade možemo dobiti dobar kvalitet površine. Da li je životni vek reznog alata dobar, koliko je mala sila rezanja, utrošak energije, pa samim tim i koliko je cena, odnosno koliko je niska ta cena obrade. Obradljivost možemo da definišemo preko formule Km jednako V60 kroz V60R, što u ovom slučaju nam znači da nam je Km indeks obradljivosti, a V60 nam je brzina rezanja za željeni materijal koju obezbeđuje životni vek reznog alata u trajanju od 60 minuta, a V60R brzina rezanja za referentni materijal koji obezbeđuje životni vek reznog alata u trajanju od 60 minuta. Znači ovdje imamo za željeni materijal, a ovdje imamo za referentni materijal koji zaista obrađujemo. Tako da ukoliko nam je Km veći od 1, u ovom slučaju je obradivost dobra. Koji faktori utiču na obradljivost materijala? To su različiti faktori i prvo pre svega imamo fizičke karakteristike materijala gde imamo žilavost, krutost, strukturu, zateznu čvrstoću, napon tečenja, čvrstoću, otpornost na toplotu, očvršćavanje nakon obrade, odnosno plastične deformacije, termička provodnost, hemijska reaktivnost i na kraju lepljivost ili samo podmazivanje. Naravno tu imamo agresivnost obrade, odnosno koji su režimi, odnosno nivo slider u iMachining operacijama, vidjet ćete, kasnije ćemo pričati o tome, koja je geometrija i materijal reznog alata i naravno obradni sistemi, stezanje, hlađenje i sami prihvati. Koji su to teško obradivi materijali? U pitanju su titanijum, odnosno Inconel, legura nikla sa primjenom koja se primenjuju u avioindustriji. Imamo nerađajući čelik, stelit, tungsten, hasteloj i poboljšani materijali tvrdoće koji su 45 Rockwella i jače, odnosno neki alatni čelici. Ovdje imamo sličice nekih od njih. Koje su to karakteristike teško obradljivih materijala? Imamo visoku zateznu čvrstoću, otpornost na visoke temperature, loša termička provodljivost, tendencija učvršćavanja u zoni rezanja i loša obradljivost. Ovde na ovom dijagramu imamo znači, specifičnu čvrstoću, a u odnosu na temperaturu kako nam se menja čvrstoća materijala. Tako da vidimo da legura nikla sa porastom temperature najmanje opada, dok titanijum, aluminijum i čelik, odnosno titanijum i čelik su tu negde, a aluminijum zaista pada čvrstoća sa porastom temperature. Koji su nam to problemi koji se javljaju pri obradi tvrdih i žilevih materijala? Pa prvo varijacije debljine strugotine, visoki temperaturni naponi u zoni rezanja, veliko habanje reznog alata, oštećenje reznih ivica na samom alatu, loša temperaturna provodnost materijala, pregrevanje reznog alata i toplota se ne odvodi strugotinu zbog loše toplotne provodnosti i na kraju nestabilnost procesa u zavisnosti od režima same obrade. Ovde na sličicama imamo upravo onu priču prosečna debljina strugotine i feed rate koliki je, tako da možemo i tu da pogledamo to. iMachining i Solomonova teorija koja je prva, odnosno Solomon koji je prvi tu definiciju HSM obrade postavio još 1931. godine i on je pretpostavio da pri brzinama rezanja većim od 5 do 10 puta od konvencionalnih temperatura u zoni rezanja počinje drastično da opada. Dakle, imamo porast temperature, prelazak u zonu plastičnosti, pad sile rezanja, utrošak energije se smanjuje
jer samim tim imamo manju silu, stvara se manja količina toplote i onda imamo pad temperature. Tako da ovde imate opet dijagram sa različitim materijalima koji da možete da ispratite, da vidite kako ide uklanjanje, odnosno chip removal u odnosu na temperaturu, odnosno ta strugotina kako se odvodi, a ovde imamo uporedno cutting speed, odnosno brzinu rezanja u metrima po minuti, u zavisnosti od materijala. Tako da, kažem, ovaj webinar je namenjen malo dubljom studioznom analizom zašto je iMachining revolucionarna tehnologija. Kako i na koji način iMachining poboljšava obradljivost? Pa tako što imamo optimizovane putanje alata, imamo konstantnu silu rezanja, konstantnu debljinu strugodine, optimalne režime obrade i kontrolu vibracija. Ovde imamo par formula gde možemo da vidimo kako se izračunava brzina rezanja, kako izračunavamo brzinu obrtaja, feed, odnosno posmak, i koliko to ide po zubu, odnosno po samom zubu na alatu, na koji način izračunavamo. Ovde imamo par nekih sličica od samog iMachininga, kako to izgleda, a sledeće o čemu ćemo pričati jeste uticaj geometrije alata na samu obradljivost. Tu imamo malo uticaja od zaobljenja reznih ivica, odnosno alata sa radijusom, da li je oborena rezna ivica, da li je oštra rezna ivica i broj pera, odnosno ukoliko imamo alat sa percima ili alat sa pločicama, u zavisnosti šta koristimo. Ovde imamo dva dijagrama gde imamo uporedno radni vek alata u poređenju sa brojem pera, odnosno tih fluca, a ovde imamo uporedno između oborene ivice i radius end mila, odnosno da li glodalo ima samo čamfer, odnosno oborenu ivicu, ili je sa radijusom, imamo uporedne dijagrame na tu temu. Ostali uticaji na kvalitet obrade, naravno, imamo hlađenje, imamo emulzijom pod pritiskom većom od 40 bari, vazduh pod pritiskom za čelik tvrdoće veći od 45 rokvela, prisustvo samo 8% destilovane vode u emulziji može da da zaista dobre rezultate u obradi titanijuma i inkonela. Sistem i raspored mlaznica u zoni obrade mogu takođe da budu jako uticajni. Naravno, rezni alat, oštra oborena ili zaobljena rezna ivica alata, naravno nosač alata, kakav je, da li je taj hidrogrip ili je presovani spoj ili je power check, znači sam stezni pribor, kako radimo. Svako smanjenje radijalnog bacanja za samo 10 mikrona nam povećava životni vek alata za skoro 50%. Stezni pribor, na koji način stežemo naše te komade i naravno da li imamo mehaničke stege, hidraulične stege ili neki specijalni stezni pribor sada sa magnetima ili tako. Zavisnosti, znači, od svega toga šta koristimo, to jako može da utiče na sam kvalitet obrade. Ovde smo radili jedan eksperiment i eksperimentalno utvrdili obradivost materijala. Znači, imali smo testni deo koji je korišćen, koji je od materijala čelika 1530, odnosno C45 ili po IC-u 1045. Mašina koja je rađena je bila Mazak FJV, snaga vrtena 10 kW i dimenzija ovog dela koju smo obrađivali je 100x75 i 50 visine. Rezni alat je upotrebljavan prečnika 12 mm bez radijusa sa 4 pera i ugao zavojnice na 45 stepeni. Dubina rezanja 24 mm. Dakle, odabir materijala iz baze gde imamo da je zatezna čestoća 515 megapascala i korišćenje 2D iMachining putanja na nivou levela 8, ovo je onaj klizač o kome smo pričali, bit će i kasnije malo reči, sa ACP parametrom vrednosti 2 kako bi se izbegle vibracije. Vidjet ćete opet o čemu pričamo, šta je to APC parametar. I dobili smo automatsko iskalkulisane
te vrednosti, kolika je maksimalna brzina, koja je maksimalna brzina rezanja, koja je potrebna sila motora da radi i kolika je nam maksimalni chip thickness, odnosno minimalna strugotina, znači od 500, 400 do 1/10. I Unmachining nam daje podatke da nam treba snaga na vretenu koja iznosi 5,2. Mi smo imali mašinu, sećate se, od 10 kW. Tako da nakon puštanja obrade na mašini i to nakon prvih nekoliko prolaza moramo da ispratimo koliko je opterećenje vretena i ukoliko to na samom početku krene da radi kako treba, verujemo da će to izaći na kraju da bude i do kraja sama obrade kako treba. U konkretnom slučaju ovde utvrđeno je da opterećenje vretena iznosi 60% u toku obrade, što je negde oko 6 kW, s obzirom da smo imali na početku, kažemo, snagu vretena od 10 kW. Dakle, s obzirom da nam iMachining za unitu vrednost acene čestoće izračunao najveće 52, a mi smo pri samoj u praksi dobili da je to 60%, zaključujemo da je materijal malo teže obradljiv. I zbog prethodnih zaključaka potrebno je da malo korigujemo ovaj parametar koji definiše obradljivost materijala, tako da smo umanjili njegovu vrednost za nekih 16%. I nakon ponovne kalkulacije putanje proverimo parametre i da proverimo da li sada dobijena izračunata snaga od 6 kW. Ukoliko jeste, znamo da smo dobro procenili obradljivost materijala. Ukoliko nismo dobili tu odgovarajuću vrednost, potrebno je da ponovimo prethodni postupak, odnosno da ponovo smanjimo malo onaj procenat. iMachining, zašto ima manje opterećenja na samoj mašini? Dakle, putanje alata u kombinaciji sa optimalnim režimima obrade, obezbeđenim od strane Technology Wizarda, o kojem će opet kasnije biti malo reči, obezbeđuju nam konstantno opterećenje alata u toku celog procesa obrade. Takođe, iMachining obezbeđuje konstantno opterećenje alata, tako da se opterećenje na vretenu kreće od 4 do 17% od raspoložive snage vretena. Zavisnosti, to naravno zavisi od klizača koji smo odabrali u iMachining Wizardu. Vidjet ćemo kasnije o čemu je reč. I ono što je jako bitno jeste da kompanija Hermle zaključila da u slučaju korišćenja iMachining tehnologije opterećenje na vretenu za iste delove najmanje u odnosu na sva ostala CAM konkurentska rešenja, dok je kompanija Makino došla do sličnih zaključaka sprovedeći testove na mašinama Makino A55 i njihovoj A61. Tako da imamo jaka dva imena u svetu proizvođača mašina koji opravdavaju, odnosno potvrđuju iMachining kao revolucionarnu tehnologiju. Sile na vretenu i osama mašine. Ovde smo radili test na jednom drugom delu gde imamo džep dubine 24 mm i radili smo u aluminijumu koji je 100 brinela. Prečnik alata je bio 8 mm sa 3 pera, AP, odnosno cutting length je bio 30 mm, ugao 38 stepeni i iMachining level je na broju 5. Do kakvih rezultata smo došli? Došli smo do rezultata da režimi, odnosno prilazi praznih, odnosno G0, prazni hodovi, odnosno ti brzi hodovi, prilazi do samog materijala koji obrađujemo i zelena sama obrada, vidimo da nam tu dolazi do nekih 350 jedinica, što je prema SolidCamu iMachining bazi, režime koje smo odabrali, vidimo kolika su opterećenja na samo, odnosno kolike su sile pri samoj obradi, a u ovom slučaju imamo režime pri konvencionalnoj obradi gde imamo preporuku iz kataloga reznog alata. I vidite da su ovde u nekih 580 do 600 jedinica, što je, da kažemo, iMachiningom duplo bolje. Koraci za definisanje tehnologije u samom CAM sistemu, ono što nam je jako bitno jeste alati i sami režimi obrade, putanja alata, G-kod i naravno mašina koju koristimo, odnosno kojom ćemo to da
obrađujemo. Koji su nam problemi, najčešći problemi kod klasične obrade, jeste preopterećenost alata, mala dubina rezanja, znači imamo zahvat celog našeg glodala sa 2, 3, 4 mm u odnosu na celu dubinu, celu, da kažemo reznu ivicu, odnosno imamo neiskorišćenje same rezne ivice, udarna opterećenja na alat i mašinu i neoptimizovane putanje alata. To su, da kažemo, neki klasični problemi prilikom obrade. Kako izgleda iMachining? Imamo kontrolisan step over, znači nemamo preopterećenja alata, tačna obrada pripremka, nemamo praznih hodova i glatke, odnosno tangentne putanje alata, smooth machining, što kažemo, glatka obrada. iMachining putanja radi na osnovu ovog morphing spiral i u ovom slučaju imamo morphing spiral koji nam definiše prvu tu opciju. Nakon toga morphing spiral prelazi u separate islands, odnosno izdvaja nam ova dva ostrva i zaobilazi sa spoljne strane. Kada može, u svakom trenutku kada može, iMachining se vraća na morphing spiral, znači čim je odradio to oko ostrva, on se ponovo vraća na morphing spiral. Onda sledeća opcija, imamo opet odvojeno ostrvo, opet kruži oko njega i opet se vraća na morphing spiral kad god je to moguće, znači ovde opet vidimo prolaze tog morphing spirala kod same obrade iMachininga. Parametri tehnološkog procesa mašinske obrade iMachininga koji su jako bitni, odnosno na šta sve iMachining utiče prilikom odabira, mislim kad odaberemo i onaj level i sam wizard na koji način radi, znači na šta sve oni obraćaju pažnju. Obraća pažnju na obradak, odnosno taj naš pripremak, od kog je materijala, koja je brzina rezanja, koji je maksimalni posmak, odnosno korak, koji je minimalni posmak i kolika nam je debljina strugotine. Kod alata imamo dužinu rezne ivice, broj reznih ivica, ugao zavojnice i materijal. Kod geometrije dubina na koju se obrađuje, to je jedino što nam je bitno, i kod mašine koji je maksimalni broj obrtaja, maksimalni posmak, maksimalna snaga, stanje u kakvoj je mašina i veličina memorije mašine. Sve ove parametre iMachining uzima u obzir kako bi dobili, da kažemo, idealnu putanju. SolidCam iMachining klizač, odnosno slider, level od 1 do 8, imamo, znači, MRR, odnosno taj Metal Removal Rate, je povezan sa nivom 1 na klizaču za iMachining i ovde imamo tu prikazano na taj način. Maksimum je kada nam je slider na osmici, a level 2 do 7 su povezani sa kombinacijama srednjih, odnosno interpoliranih nivoa MRR-a. Ono što je jako bitno da, bez obzira na broj obrtaja mašine, bez obzira na to koliko snagu mašina ima, vi sa ovim slajderom, znači ako imate neku mašinu koja je od 4000 obrtaja, da li je to stara neka Maho mašina ili bilo šta, znači vi jednostavno ovim slajderom možete da koristite iMachining, samo ćete slajder staviti na 2 ili na 3, eventualno 4, probati, videti kako to funkcioniše. Ako to u prva 2 prolaza radi kako treba, verujte, nema potrebe za bojaznom, da imate bilo kakav strah ili bilo šta tog tipa, znači jednostavno pustite da iMachining odradi posao za vas. Antivibraciona optimizacija režima obrade, odnosno ovaj APC, Axial Contact Point, ono o čemu smo pričali. Kod konvencionalne obrade, kod klasične obrade, znači imamo prečnik alata, broj reznih ivica, ugao zavojnice, dubina rezanja i ovaj contact point je uglavnom 1 ili 2, što znači da imamo tačku 1 i tačku 2, gde nam naše glodalo ulazi u zahvat sa materijalom. Kod iMachininga imamo maksimalni taj axial contact point, odnosno puna dubina rezne ivice, gde u zavisnosti od našeg glodala i tog dela koji obrađujemo, naravno, ali u ovom slučaju, na primjer, na ovom primjeru je 4,5, gde 4,5 tih kontakta pod uglom od 45 stepeni. Dakle, ono što je bitno kod iMachininga jeste što punom rednom ivicom
obrađujemo naš materijal. Sad ćemo pogledati uživo kako izgleda iMachining na 2D obradi, gde imamo prikaz na koji način radimo feature recognition by face, feature recognition by chains, outside feature recognition i change without feature recognition. U ovom slučaju imamo video koji na početku, samom početku kod softvera biramo znači model mašine, izaberemo postprocesor, izaberemo materijal koji obrađujemo i iMachining level koji ćemo u ovom slučaju staviti na broj 6. Čisto zbog tih detalja oko vibracija, nismo sigurni kakva nam je mašina i tako dalje. Dakle, koristimo opciju 2D iMachining, gde biramo, odnosno imamo odabir outside feature recognition, u ovom slučaju našem gde biramo roughing, iRough i iFinish. Selektujemo alat kojim ćemo da obrađujemo, odaberemo holder, odnosno držač alata, u pitanju HSK63, topologija, odnosno helikalni ugao 60 stepeni, alat smo izabrali 16 mm, broj perca, odnosno number of flutes je 6 i to je to što smo izabrali kod obrade alata. Pocket depth, ovde nam je prepoznao ukupnu dubinu, ovde samo selektujemo da je to ipak 40,5, minus 0,5, znači vratit ćemo ga na 41 i ovo što nam je bitno kod iMachininga jeste da stavimo collision protection, ovde imamo step down i ACP odabir toga i ostavljamo 0,3 mm obradu po strani. Kada pustimo simulaciju te naše obrade, vidjet ćemo na koji način to funkcioniše, odnosno kako radi. Ovde imate prikaz da vidite novi simulator kod SolidCam-a 20, već postoji u verziji 2020, ali u 2021 je takođe prisutan, odnosno uključen u celu priču. Tako da ovde imamo znači automatic feature recognition s poljne strane kod iMachininga, na koji način to funkcioniše. Obrada. Premotat ćemo malo video. Ovde sad u ovom slučaju imamo odabir ove donje osnovne površine, gde imamo, znači samo selektujemo face, odaberemo opet alat koji hoćemo, koristimo znači 2D iMachining, izabrali smo ponovo alat 16, sve režime koji su nam već poznati, dubina do koje ide, pošto je pocket u pitanju, automatski nam je prepoznata do koje dubine treba da se spušta. Alat koji ćemo izabrati u ovom slučaju će biti alat broj 6. Izvinjavam se, alat 10 mm sa parametrima, dobro, ovde definišemo prečnik samog steznog alata i broj number of flutes 5, odnosno tih perca. Stavljamo na medium topologiju, odnosno helical angle na 45 i u ovom slučaju ćemo dakle koristiti dva alata, jedan će biti 16 za finish floor, a za finish wall i finish floor ćemo izabrati broj 10. Kada sve to podesimo, sledeći korak koji trebamo da radimo jeste, imamo ovde znači step down na 15,1, 2,45 u odnosu na dubinu, automatski nam je prepoznato, slider nam je na broju 6 i kad pustimo simulaciju, vidjet ćemo na koji način to funkcioniše. Opet imamo prikaz novog simulatora. Dakle, kada odaberemo SolidCam simulator na jednostavnom desnom kliku, kada pustimo simulaciju, vidimo na koji način obrađuje.
Dakle, vrlo jednostavno, brza obrada uz pomoć iMachininga, punom reznom ivicom i na kraju imamo malo te fine obrade. Sljedeća stvar koju biramo jesu ove radne površine, sve 4. Biramo njih, također opet biramo alat. Kada izaberemo to, prečnik alata, sve te režime koje definišemo, opet finish wall, finish floor, kako obrađujemo jedno, kako drugo. Kad pustimo simulaciju, opet vidimo kako to izgleda. Ovdje samo opet imamo odabir, ajde opet ću malo ubrzati. Dakle, sama simulacija. Opet imamo punom reznom ivicom, dakle u jednom prolazu završavamo sve ono što nam treba. Dakle, iMachining zaista dosta može da ubrza ceo način programiranja i sam način obrade, da to bude zaista ne... Zato i jeste, da kažemo, revolucionarna tehnologija. Sljedeći odabir, ovdje imamo 2 mala džepa, ova koja obrađujemo, isti princip, stavljamo samo koliko hoćemo da bude pristup, odnosno koliko da ostavimo za završnu obradu ili hoćemo da radimo na nulu u startu. S obzirom da je gruba obrada, moramo da ostavimo 0,3 po strani da ide i sama mašinska obrada tog dela nam izgleda na ovaj način. Da imamo opet punom reznom ivicom, ulazimo u komad sa jedne i sa druge strane. Dakle, zaista vrlo brzo i jednostavno dolazimo do krajnjeg ishoda. Sljedeći korak su ove šire, odnosno iznad ove stvarčice. Ovdje smo već ocekli iMachiningom, tako da nema potrebe da proračunavamo ponovo taj deo. Vidjet ćete sad da ovdje sad, pošto je ovo već odsečeno, znači idemo samo na onaj deo koji nije. Dakle, samo obrađujemo ono što nam nije urađeno i na kraju imamo odabir ovog centralnog dela gde definišemo kojim ćemo opet alatima, režimima i sve to da obrađujemo i sama simulacija svega toga na koji način, odnosno kako izgleda. Tako da iMachining 2D u ovom slučaju zaista jako korisna opcija. Ovdje u ovom slučaju, pošto imamo mesta, krećemo od 0, idemo bušenje rupe i onda razvrtanje, odnosno upotrebom iMachininga dolazimo do krajnjeg ishoda. Ušteda pri obradi čelika sa iMachiningom 3D. U pitanju je Hargaz Technopatch, korišćenje IC1020 čelik, obrada je bila završna, alat 12 mm, dubina rezanja 43 mm, iMachining level 5. Vreme konvencionalne obrade 146 minuta, vreme iMachininga 28 minuta, 81% uštede. Zaista neprikosnoveni rezultati. Šta je to iMachining 3D? Da vidite razliku. Ovdje imamo 16 MNCR5, 180x130x55, korišćenje Carbon Bluetooth 16, broj obrata je 9141. Ovo nam je 2D mašiniranje, 2D, u ovom slučaju ovo kad pređe stepenice da ređe, ovo je dakle nešto što sa ljudnim tehnologijama zaista dosta komplikovano i ne može na način da se radi. Jer su zaista vrlo velike brzine, a ono što je ključna stvar jeste konstantna sila rezanja na vašoj mašini, bez preopterećenja retena, bez preopterećenja glodala i svih ostalih detalja vezanih za vašu mašinu. Šta je to iMachining 3D kod SolidCam-a? Jeste da idemo obradu od najnižeg nivoa do najvišeg.
znači idemo step up, definisanje hrapavosti za narednu obradu, dakle ove stepenice u zavisnosti od ugla, znači u zavisnosti od ugla ovde hrapavost možemo da definišemo na taj način. Imamo tangentne ulaze i izlaze, kao što možete vidjeti na ovoj sličici, automatsko sortiranje putanja alata i naravno kalkulacija ostatka materijala nakon obrade. Ovde imamo izvinjavam se, ovde imamo dakle zauzimanje pune dubine alata, rezanje prvom polazu da onda razvrtanje iMachininga i ovo u ovom slučaju je da kažemo 2D iMachining, kombinacija sa u ovom slučaju ovde imamo upravo onu kontrolu hrapavosti u zavisnosti ovde imamo kontrolu hrapavosti u zavisnosti koju ugao zahvatamo, kao što vidite ovde, znači veće su, sitnije su stepenice, veće stepenice i kao što vidite na ovom primjeru ovde iz 3 prolaza, 4, ovde iz 5-6 prolaza kako izgleda. Smanjenje izdizanja alata i same obrade i smanjenje predugačkih repozicioniranja, dakle nemamo praznih hodova, nego u što manjem tom prolazu step up, znači kako ide vrlo inteligentan softver koji Wizard koji radi za vas na taj način da ne morate vi da obraćate pažnju na sve te detalje, nego on koristi svoj algoritam koji je revolucionaran. Poslednja stvar, izvinjavam se, poslednja stvar je poznavanje zona sa ostatkom materijala od prethodne obrade i optimizacija zone, dakle one prolaze koje nismo obradili u prethodnom koraku, na kraju možemo da se vratimo i na to. Dakle, SolidCam iMachining 3D koristi Constant Step Up i pored te scallop parametra koji odslikava hrapavost na delu, moguće je da definišemo i fiksni vertikalni korak, odnosno Constant Step Up, gde imamo to da definišemo na pored scallopa, dakle imamo i constant, samo čekiramo i izaberemo koliko hoćemo da bude taj prolaz i na taj način definišemo taj korak na gore. Sada ćemo vidjeti kako uživo izgleda iMachining 3D i prokomentarisati taj video kratko.
Dakle, videli ste uživo kako izgleda iMachining 3D, a sada ću ono što sam obećao na početku proći kroz neke success storije koji su u Srbiji. U pitanju je firma Mars iz Beočina, gde je materijal koji je upotrebljavan jeste aluminijum 6882 T6, mašina na kojoj je rađeno je Mazak FH4800 sa upravljačkom jedinicom Mastrol 640M, prečnik alata Fi 10 sa 3 rezne ivice i dubina obrade je bila 18 mm. Godišnja ušteda za ovu poziciju koja je rađena je negde oko 16.000 evra, jer oni rade to u seriji i uz pomoć iMachininga su uspjeli da uštede zaista neverovatan broj, odnosno neverovatnu količinu novca. iMachining efekat u odnosu na postojeći njihov tehnološki postupak imali smo konvencionalnim smo imali 15 minuta uz iMachining 10. Broj operacija konvencionalnom obradom 104 uz iMachining 12, znači 9 puta ušteda. Takođe, broj korišćenih alata konvencionalnom 2, mi smo koristili uz iMachining samo jedno, znači 50% i opterećenje mašine konvencionalnim obradama, kao što smo videli na onim grafikonima žuto i zeleno, 50 do 70%, a iMachiningom 10 do 30%. Sledeći success story, Zastava oružje iz Kragujevca, gde na ovom primeru koji je prikazan imamo uštedu u vremenu 11 minuta za seriju od 2000 komada, ušteda je iznosila negde oko 22.000 minuta, odnosno 366 sati. Na ovom primeru ušteda vremena 14,03 minuta, odnosno 32,42% za njihovu seriju od 800 komada, 187 sati. Kod ovog primjera ušteda vremena 4,67, znači za seriju od 3000 komada 233 sata i ono što čime možemo da se pohvalimo jeste da su inženjeri Solfins tima znatno pomogli Zastavi oružje da ekspresno odgovore na reklamacije klijenta izradom tehnologije i programiranjem CNC mašina kroz SolidCam i iMachining tehnologiju. SolidWorks i SolidCam u namenskoj industriji, vojnoj industriji se koriste za upravljanje CNC mašina i u kompanijama Slobodi, Krušik i zajedno preko 40 drugih kompanija u Srbiji. Kod Zastave oružja konkretno analiza ušteda koju smo radili prilikom primjene iMachining tehnologije, klasične metode obrade, vreme obrade im je bilo 18 minuta i 15 sekundi i obratite pažnju ovde alat 1 5 minuta, alat 2 3 minuta, alat 3 1 minut i tako dalje. iMachining plus klasična obrada nešto što je moralo da se kažemo klasičnom obradom da se uradi. Obratite pažnju ovde, znači imamo 7 minuta, 10 sekundi, 8 sekundi, 2 minuta i 5 sekundi, 29 sekundi, 20, 10 i 2 minuta i 22. Znači 18 minuta i 15 sekundi, a ovde 13 minuta i 35 sekundi. Za seriju od njihovih 3000 komada 233 sata. Dakle, zaista neverovatna ušteda. A kod ovog drugog konkretnog primjera imamo postojeću tehnologiju, dakle prvih 6 operacija grube i fine obrade i potrebno vreme je bilo 14 minuta i 52 sekundi. Ovo prvih 6 operacija smo zamenili sa 2 iMachining operacije i dakle ovo vreme od 14.52 smo pretvorili u 2 minuta i 47 sekundi, što je zaista neverovatan uspeh. Na kraju da kažemo koje su to prednosti iMachininga. Kratko vreme pripreme tehnologije i obrade, odnosno iMachining kalkuliše i materijal, i geometriju, i alat, i samu mašinu, znači sve te informacije, i feed rate, i step over, i brzina spindle speed, odnosno broj obrtaja, i depth, odnosno dubina obrade. Manje habanja alata 2 do 4 puta i naravno mašine, vibracije svedene na minimum s obzirom da imamo ovaj axial contact point na punu reznu ivicu, optimizovane putanje alata, povećana efikasnost obrade do čak nekoliko puta u zavisnosti od ovog slajdera o kome smo pričali, kojim upravljamo. I naravno, da bi sve ovo postigli,
sve je u podršci i Solfins timu. Ono što je ključna stvar jeste da najveća razlika i prednost su naše tehničko i CNC znanje i to je način na koji pomažemo klijentima da postanu sve bolji i bolji iz dana u dan. Proizvodne kompanije su pod ogromnim pritiskom cena i naravno stižu sve složeniji delovi sa kraćim rokovima isporuke. CAM sistem je logična posledica ovih zahteva. Mi smo tu kao Solfins team da vam pomognemo da budete konkurentni na tržištu uz pomoć softvera SolidCAM u ovom trenutku 2021 i naravno sve buduće verzije. Ono o čemu smo pričali jeste da ovo je već treći stručni seminar koji je završen. Pratite naše dešavanja na blogu, na našem web sajtu, društvenim mrežama. Sledeća stvar koja sledi jeste Milturn i Swiss Type, to je akcenat koji je SolidCAM bacio u poslednjoj verziji 2021 najviše, da tako kažemo, gde ćemo u narednom periodu, negde početkom novembra, već pričati o Milturn i Swiss Type mašinama i onda na kraju sledi drugi deo noviteta u SolidCAM softveru, pošto je smo započeli sa prvim delom, koji će biti samo za naše korisnike koji su na redovnom godišnjem održavanju. Zahvalio bih vam se na pažnji ovaj put. Za sve informacije koje su vam potrebne možete naravno pozvati podršku u svakom trenutku, poslati mail na podrška@solfins.com i naravno posetiti naš sajt i proveriti, videti sva ta dešavanja, šta sve to radimo mi i na koji način radimo. Tako da još jednom hvala, čujemo se i vidimo se nekom drugom prilikom. Svako dobro i prijatno